Дьэ дьиҥнээх интеллигенциябитигэр революция иннинээҕи саха национальнай дьиҥнээх интеллигенциятыгар, ол эбэтэр саха интеллигенциятын бастакы гвардиятыгар киириэххэйиҥ. Бу интеллигенцияны салайбыт киһиннэн, чэ быһата билиҥҥи тылынан этэр буоллахха лиидэринэн Баһылай Баһылайович Никифоров Күлүмнүүр этэ. Кини 1966 сыллаахха төрөөбүтэ, 1928 сыллаахха 62 сааһыгар репрессияҕа түбэһэн өлбүтэ. Сөп. Бу киһи олоҕун туһунан билигин балачча элбэхтик үөрэтилиннэ, сырдатылынна. Онно буоллаҕына биллэн турар биир саамай үтүөлээх киһиннэн ити Ил Түмэн урукку спикерэ Александр Николаевич Жирков буолар. Бу киһи билигин сааһын үгэнигэр сылдьар буолан баран кинини эмкэ сылдьар диэн ааттыыллар. Так бэйэтин үлэтин-хамнаһын ортотугар сүрдээх үчүгэй кини норуотун духовнай сайдыытыгар киллэрбит үтүөтүнэн ити олоҥхону дьиҥнээхтик оборотун ыларыгар онно кини улахан үлэни ыыппыт киһи, салайбыт киһи. Уонна буоллаҕына бу кими саамай бастыҥ чэ быһата киһибитин бу Күлүмнүүрү кини чинчийиини күүскэ ыытан син балачча Күлүмнүүр туһунан билэрбитин оҥорбут киһиннэн буолар. Сөп, аны билигин кини чугас соратниктарын ааттыаҕын. Иван Иванович Аммосов диэн Мэҥэ улууһун киһитэ баар этэ, эмиэ кинини кытта аастыы. Ол гынан баран бу ол кэмҥэ Мэҥэ улууһун кулубата этэ, ити өлүөн иннинэ. Сөп. Кини буоллаҕына иккис Мэлдьэхси нэһилиэгин киһитэ. Ол буоллаҕына 1930 сыллаахха районирование кэмигэр Сулуускай тугунан көрдөөһүнүнэн диэн ааттыыллар Чурапчыга бэриллибитэ. Мэҥэ улууһун үс нэһилиэгэ Алаҕар, ким иккис Мэлдьэхси уонна үһүстэрэ ким этэй доо Бахсына. Бахсы бэриллибитэ. Сөп. Чэ бу дьонноро бу билигин ити икки киһини ааттаатым. Никифоровы уонна Омуоһабы. Ону кытта бу манна билигин ааттаталлан үгүстүк туох кимнээҕэ. 1906 сыллаахха Сахалар сойуустара диэн тэриллэ сылдьыбыта. Өрөбүлүүссүйэ иннинэ саха интеллигенциятын биир саамай тимиллэ сылдьыбыт уонна бэйэтин норуотун туһугар турууласпыт биир тэрээһинэ. Онно дьэ кимнээх бааллар этэ диэн. Ити Аммосова ааттаатым. Аны Мэҥэ улууһун киһитэ Баһылай Яковлевич Слепцов Хайа Харбыыр уола диэн дьиҥнээх эр бэрдэ баар этэ. Кини Алтан нэһилиэгин киһитэ. Тугар Улууһугар Мэҥэ улууһугар письмоводителинэн үлэлии сылдьыбыта, биир кэмҥэ улуус кулубатынан эмиэ буола сылдьыбыта диэн буолар. Так, аны кини туһунан манныгы этэр буоллахха, кимтэн да толлон, толуттан турбат дьиҥнээх эр бэрдэ эбит. Этиһэри кытта этиһэр, иллэһэри кытта иллэһэр, охсуһары кытта охсуһар. Бэйэтэ да уҥуоҕунан да улахан эбит ити коллективнай хааскаларга оруобуна күлүмнүүр аҕа киһи. Уонна өссө эһэ-бэрэ көрүҥнээх оҕус киһи. Сөп. Өссө төрдүс киһиннэн кими ааттыахха сөп. Дмитрий Иванович Слепцова эмиэ, эмиэ Мэҥэ улууһун үһүс мэлдьэхси киһитэ. Кини буоллаҕына туох Төҥүлү оскуолатын бастакыннан арыйтарбыт киһи буолан баран кини аата итиннэ тоҕо эрэ баччааҥҥа диэри олох ахтыллыан да баҕарбат. Ити туһунан мин туох да диэн этэр кыаҕым суох. Только бу киһи аата ааттаныахтаах. Сөп. Кини буоллаҕына бу сахалар сойуустарыгар Мэҥэ улууһуттан бэрт элбэх нэһилиэги барытын онно кытыннарбыт киһи буолар өйөөһүнүгэр уонна күүскэ үлэлээбит киһи. Өссө так бэһис киһиннэн Поликар Иванович Слепцов диэн Боотурушка улууһун киһитэ, улахан оратор талааннаах уонна сүрдээх тылын ылыннарар уонна маассаларга өйдөтөр үлэҕэ сүрдээх үчүгэй киһи эбитэ үһү. Сөп, өссө баар этэ манна ким Петр Алексеевич Афанасьев Дүпсүн улууһун киһитэ. Ити Күлүмнүүр бастакы кэргэнин убайа Михаил Алексеевич эмиэ убайа кини. Бу Петр Алексеевич. Сөп. Өссө манна Атын даҕаны элбэх дьоннор бааллар. Олортон атын дьоннору холобур итиннэ наһаа күүскэ да ылсыбаталлар, эмиэ сорохторо итиннэ кыттыбатах да дьоннор бааллар. Холобур Ити Иван Герасимович Соловьев баар этэ, итиннэ эмиэ туохха ити бу күлүмнүүрдээх соратниктара. Так өссө баар этэ Илья Алексеевич Попов, туох эмиэ Мэҥэ улууһугар кулубалыы сылдьыбыт Ылдьаа кулуба диэн ааттаах киһи. Сөп Прокопий Нестерович Сокольников баар этэ, доктор идэлээх киһи, врач Ити ити кэмҥэ кэлэн кини Чурапчыга кииннээн Саха уобалаһыгар суох үчүгэй балыыһаны итиннэ туттарбыта уонна бэрт киэҥ сиринэн сылдьан бу илин эҥэр улуустарынан сылдьан бэрт элбэх киһини өлөр-өлүүттэн өрүһүйбүт киһиннэн буолар. Өссө манна киллэриэххэ наада Шадрин Иван Петровиһы. Арҕаа Хаҥалас улууһун Хахсык нэһилиэгин киһитэ, билиҥҥиннэн Төхтүр нэһилиэгэ. Бу киһи уһун олоҕу олорбута уонна оттон кини ыччаттара даҕаны сүрдээх бэлиэ дьоннор тахсыбыттара. Сөп Аны манна киллэриэххэ ити ким быраатын, били Николаев Егор Дмитриевич первай быраата, оттон тастыҥ быраата дииллэр сорохтор Торуойу Николаев Егор Дмитриевич диэн. Бу киһи эмиэ сүрдээх чаҕылхай киһи этэ, эмиэ күлүмнүүр соратнига ыкса доҕоро киһи. Дьэ ити курдук, ол гынан баран мин билигин Манна сахалар сойуустарыгар кыратык тохтоон ылыахпын баҕарабын. Сахалар сойуустара туохтан үөскээбитэй диэн. Кини үөскээбитэ били нуучча бастакы революциятын билэбит 1905, 1907 сыллардаахха Россияҕа сүрдээх улахан буржуазнай революция буола сылдьыбыта, өрө туруулар. Так, ити аҕаламмыта нуучча-япон сэриитин түмүгүттэн. Итиннэ таах прогулка эрэ курдук бу Японияны баҕас кыайан тэпсэн ааһыахпыт диэн санааттан итиннэ ити Японияны кытта сэрии аҕаламмыта. Бу, бу сэриигэ Ол сыыһа уоттаныы түмүгэр Япония сүрдээх кыахтааҕа көстөн тахсыбыта, сэриигэ улахан дьоҕурдааҕа. Биһиги армиябытын да, флоппутун да барытын үлтү сынньан кэбиспитэ, дьэ боростуойга эттэххэ. Кыайан турууласпатахпыт. Ол түмүгэр норуот маннык позорнай сэрии диэн туохха наадалааҕый, самодержавие диэн кырдьык куһаҕан эбит диэн ити улахан куораттарга даҕаны туохха диэн барытыгар улахан өрө тутуулар буолбуттара. Ити Санкт-Петербурга били хааннаах баскыһыанньаттан ылаһаҕалаан, аны Москваҕа Кыһыл Преснени даһанаан, аны буоллаҕына атын даҕаны куораттарга, аны буоллаҕына Чернай муораҕа ким броненосец Потемкин сырыыларын өйдөөн көрүҥ кэбиһиҥ. Ити барыта сүрдээх улахан туох хамсааһын норуот долгуйуута буолбута. Ол буоллаҕына биһи сахаларга эмиэ кэлбитэ. Так манна буоллаҕына сахалар сойуустара тэриллиэн иннинэ холобур туохтар Чиновниктар сойуустара диэн, үөрэнээччилэр сойуустара диэн, аны туохтар. Бирикээсчиктэр сойуустара диэн, бирикээсчиктэр диэн продавецтар. Онтон да атыттар сойуустара диэн Дьокуускай иһигэр уонча сойуус баар буола сылдьыбыта. Онтон буоллаҕына туох бу саха интеллигеннэрэ оччолорго билээппитим дии ким Ыскырпиисин көҥүллээбитин кэнниттэн бэйэлэрэ түмсэн бары бу норуоппутун хайдах өрө тардар туһугар үлэни ыытыаххайыҥ диэн бары түмсэн кэпсэтэр эбиттэр сөптө. Дьэ боростуойда эттэххэ ити баай баай дьоннор дьиэлэригэр түмсэн Холобур, кэпсэтии арыгы иһиитэ да буоллун, хаартылааһын да буоллун, ол быыһыгар доҕуһуолланнын. Оччолорго ити культурнай туох курдук ылыныллар этэ. Ол кэмҥэ буоллаҕына, холобур, туохха кэпсэтии барыта оннооҕор баайдар даҕаны, чиновниктар да ортолоругар революциянан чэ быһата интэриэһиргээһин барбыта. Дьэ муода курдук буолбута уопсайынан. Ол курдук туохха осойон элбэхтик ити кимиэхэ Шадрин Иван Петровичтаахха ити түмсэн ааһаллар эбит итиннэ. Уонна түмсэн ааһаллар эбит диэххэ сөп, оттон сэрэйбит төһөрөх Дьокуускайга кимиэхэ Баһылай Баһылайович Никифоров күлүмнүүргэ элбэхтик түмсэллэр эбит диэн. Ол курдук 1906 сыл тохсунньу түөрт күнүгэр Ороһуоспар иннинэ Күлүмнүүргэ 200 киһи түмсэ сылдьыбыт. Ол түмсэннэр Саха сирин ити туохтара туора мунньахха түбэһэн түбэһиннэрэн Элбэх улуус кулубалара, иннэрэ мустаннар. Дьэ элбэҕи да бэркиһибит, оттон кыайан хайдах баппыттара баппыттара буолла, ол курдук түмсэн баран кинилэр ыҥырыы таһаарбыттар. Түмсэн мунньахтыаххайыҥ диэн. Дьэ уонна ол 200 киһи кэлэннэр ол, ол мунньахтаабыттар дьэ, хас да сиргэ. Уонна дьэ тугу подпись хомуйаннар туох хайаабыттар Биһи манна сахалар үгүстэрин тэринэбит уонна буоллаҕына туохха ис дьыала министригэр биһи биһи ирдэбилбитин толоруоххут иннинэ биһи ханнык да түһээни да нолуогу да хомуйбаппыт уонна буоллаҕына тугу полицейскай повинностары толорбоппут диэн. Сөп. Ити курдук ол ирдэбилбит тугуй диэн этэр буоллахха, бастакытынан, полиция эппиэкэтиттэн биһи босхолонуохтаахпыт диэн, ону босхолуугут диэн. Аны буоллаҕына туох таҥара дьиэлэрэ наһаа элбэх сири былдьаан олороллор диэн. Ол ол сирдэри төттөрү обществоҕа төннөрөргө уонна ходуһа иһиттэрэ иҥнэрэ барыта Саха уобалаһын сүрүн нэһилиэнньэтэ 87 бырыһыаны ылар, нэһилиэнньэ 87 бырыһыанын ылар сахалар бас билиилэрэ буолуохтаах сир диэн. Сөп. Уонна буоллаҕына уонна биир ирдэбилбит диэн Оччолорго Государственнай Дума тэриллиэхтээҕэ биллибитэ. Государственнай Думаҕа биһиги дьокутааттаах буолуохтаахпыт диэн. Уонна буоллаҕына Саха сирэ сиригэр земство олохтоноро көҥүллэниэхтээх диэн. Сөп. Итини көҥүллүөххүт иннинэ, итини биһи ити ирдэбилбитин толоруоххут иннинэ биһи ханнык даҕаны повинноһы даҕаны, түһээни да нолуогу да төлөөбөппүт диэн. Земство диэни быһааран биэрэрэ көрөөччү. Земство диэн быһаарарга итиннэ мин хаманнык эмиэ бэлэм бэлэмнэнэн кэлбитим манаа. Земство дьиҥнээх холобура мин санаабар Германияҕа баар. Ити туохтан 19 үйэттэн ыла. Ити парламеннарыгар барыта чэ холобур земля Биттенберг иҥин диэн чэ холобур онтон депутаттар диэн холобур барыта земля диэннэртэн аҕаланар эбит барыта. Ол эбэтэр кинилэр туох самоуправление сөптөөх. Ол самоуправление Германияҕа былыргыттан ыла баар эбит сөптөөх. Земство диэн дьиҥнээҕэ буоллаҕына оттон бэйэни салайыныы буоллаҕа самоуправление диэн. Аны онтукабыт Германияҕа буоллаҕына орто үйэлэр саҕана Германия үс сүүсчэкэ карликовай государство этэ. Онтукабытын буоллаҕына холобур хайдах даҕаны холобур биир кииҥҥэ халаллыбакка ол Великая Римская империя диэн ааттааталлар даҕаны туох да халалтата суох ити үс сүүсчэкэ барыта карликовай куораттар, карликовай государстволар бэйэлэрин көрүнэн олорбуттара. Астарын-үөллэрин, таҥастарын-саптарын, эргиэннэрин, үөрэхтэрин, билиилэрин барытын. Онон итиннэ земствоҕа Германия наһаа улахан уопуттаах. Сөп. Аны земство буоллаҕына туох буоллаҕа дии Самодержавиетаар улахан прогрессивнай хардыы буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына ыраахтааҕылаах Россия син биир киинтэн халаллан олорорун сөбүлээн ол земствоҕа арахсар оннооҕор киин Россияҕа мэһэйдээн олорбута. Ол земство биһиэхэ Саха сиригэр тэриллэрин биллэн турар сөбүлээбэтэҕэ. Оттон биһи буоллаҕына ол ол кэмҥэ ол күлүмнүүрдээх хаайыллыбыттара, ол да кэмҥэ ол туох буолар хаайыллыбыттарын да үрдүнэн бу Госдума диэн тэриллэр Государственнай Дума диэн онно дьокутааттары талыахтаахпыт диэн икки бөлөххө хайдыспыттар. Уҥа сахалар уонна туох хаҥас сахалар диэн. Ол иһигэр буоллаҕына олохтоох нууччалардаахтар. Кэлии да нууччалар бааллар, чиновниктар. Аны уҥа уонна хаҥас диэҥҥэ. Бу интеллигенция представителлэрэ бу биһи ааттаабыт дьоннорбут бары хаҥас сахаларга киирэллэр. Сөп Инньэ гынан Уҥа сахаларга буоллаҕына оттон биллэн турар монархистар ити Боотурускай улууһун кулубата бастакы уочарат Михаил Степанович Соломов онтон да атыттар буоллаҕа дии. Сөп. Дьэ, бу Госдумаҕа барыта 19 кандидаты бэлэмнээбиттэрэ. Сахалартан. Онтон Аҥарын дьэ хайаабыттара, талбыттарын кэнниттэн өссө талыахтаахтара, өссө хаалбытын кэнниттэн Николай Второй ыраахтааҕы бэйэтин окружениетын сүбэтинэн буоллаҕа буолуо, туох диэн Государственнай Думаҕа Сибиир инородецтарын билигин сайдыыларын таһыма намыһаҕынан, онуоха-маныаха диэри чугаһаппакка, тохтоппокко диэн бобон кэбиспитэ. Инньэ гынан дьокутааты талбатахтара. Ол дьокутааттарга холобур манна бу киирбит дьоннортон холобур ким Баһылай Яковлевич Слепцов онно барыан сөп диэн былаанныыллар эбит. Уонна кими дьэ быһата атын эмиэ хас да киһини. Аны бу 19 ол туохха кандидакка хотугу улуустартан кытта киирсэ сылдьыбыттар холобур. Ити Верхоянскай улууһуттан холобур ким эмиэ бу интеллигенция киирэр ким диэн баар этэ Иннокентий Афанасьевич Новгородов диэн. Ити Верхоянскай Новгородовтарын аҕалара интеллигент Новгородовтар. Бу киһи киирэ сылдьыбыт уонна Иннокентий Иннокентьевич Чириков диэн ити туох Дьокуускайдааҕы иккис ступеннаах оскуола диэн ол оскуола учуутала. Бу оскуолаҕа буоллаҕына ити церковнай-приходской уонна министерскэй оскуолаларга учууталлыыр дьоннору бэлэмниир курстары үөрэтэллэр эбит оччолорго. Онно учууталлаабыт киһи. Онон буоллаҕына саха интеллигенцията өрөбөлүүссүйэ иннинэ син балачча оборуотун ылан испитэ. Ити буоллаҕына сэбиэскэй кэмҥэ маннык этии баар этэ: Саха сиригэр өрөбөлүүссүйэ иннинэ 1917 сыл иннинэ босхоҥ, доҕолоҥ, соххор. Улаатан харахтаах уонна көрбөт даҕаны икки хараҕынан көрбөт да дьоннор ахсааннарынаар туох диэн аҕыйах үөрэхтээх киһи баар этэ. Нууһалай нуул сэттэ бырыһыан үөрэхтээх баар этэ. Ааҕар суруйар киһи баар этэ диэн. Ити мин санаабар баһан этии быһыылаах. Ааҕар суруйар киһи 1917 сыллаахха ахсаана балачча элбии сылдьыбыт. Сөп. Аны манна туох бу сахалар туохтарын союзтарын киин кэмитиэтэ диэни 22 киһи онно киирэр этэ барыларын хаайан кэбиспиттэр. Бу саҕана Скрипицын Владимир Николаевиһы солбуйан хаалбыт губернатор Виктор Николаевич Булатов диэн реакционнай өйдөөх-санаалаах киһи баһылаан олорор этэ. Кини буоллаҕына Ис дьыала министерствотыгар наһаа күүркэтиилээх сайабылыанньаны ыыппыта. Бу сахалар өрө туран эрэллэр, аны саалаах эптээх өрө тураллара хаалла. Кинилэри кыайан киһи хамсатар, киһи кыайан тохтотор кыаҕа суох буолан эрэр. Ол иһин биһиэхэ пулеметтаах уонна 200 үчүгэй саллааттаах байыаннай командованиены ыытыҥ диэн. Кытаанаҕа этии буолбат да. Ону буоллаҕына Иркутскайтан туох диэн эһи бэйэҕит күүскүт төһө буолуо Бэйэҕитигэр казактар полкалара баар, байыаннай хамаандалааххыт онтон туох нааданый диэн. Дьэ аны ол кыра дии сытар эбит ол губернатор Булатов. Инньэ гынан бу күлүмнүүрдээҕи хаайан кэбиһэллэр, хас да ый устата хаайыллаллар үксүлэрэ, ол иһигэр нуучча дьонуттан эмиэ хаайаллар, холобур Сабунаев Михаил Сабунаев диэн туох киһи баар этэ сыылынай быраас киһи. Бу киһи сахаларга бэйэтэ эмиэ элбэх үтүөнү оҥорбут киһи. Уонна да атын хас да киһи нуучча дьонноро эмиэ бу сахалар үгүстэрин кытта бииргэ хаайыыга быраҕыллыбыттара. Ол коллективнай хаартыскаҕа түспүттэрэ кытта билиҥҥээҥҥэ диэри баар. Хаайыы түрмэ дьиэтин ааныгар олорон түспүттэр. Ити Күлүмнүүр эҥин, Самунаев эҥин, ким Говоров эҥин буоланнар. Дьэ, сахалар хойуустарыттан биир киһи Иван Иванович Аммосов биһи биир дойдулаахпыт Мэҥэ улууһун киһитэ улаҕана улаханнык ыалдьар эбит, быарынан ыалдьар киһибит. Ол кыайан хаайыыга сытар кыаҕым суох баппыысканнан таһаарыҥ миигин диэбит. Ону бэрэбиэркэлээн ото доруобуйатын көрөн бараннар сөп да кырдьык кыайан сытар кыаҕа суох эбит, ханна да барбаккын, дьиэҕэр сытаҕын диэн ыыталлар. Баай киһибит бэйэтэ бу киһи улахан Дьокуускайга дьиэлээх-уоттаах, олбуордаах. Так, дьэ тахсыбыт. Аны кини кэргэнин ойоҕун убайдара бааллар эбит. Оо, дьэ, бу күтүөппүт күн судаар ыраахтааҕын утарда, ол биһиэхэ эмиэ содулланыыһы диэн. Виктор Николаевич Булатов губернатор провокационнай сурах ыыппыт бу иннинэ. Бу дьоннору хаайыыга киирбит бу сахалар сойуустарын тойотторун, салайааччыларын, бары аймахтарын, баайдарын-дуолларын, ходуһаларын, сүөһүлэрин-астарын барытын былдьыахпыт диэн. Инньэ диэн сураҕы ыыппыт. Ону итэҕэйэннэр бу Иван Иванович Аммосов кыҥаттара дьэ иэдээн буолар буолла, биһи баайбытыттан барытыттан соттуу ытыспыты соттуубут, ол иһин күтүөппүт өлүөҕүн наада, ыарыһах киһи өллүн диэн. Ону өлөрүгэр көмөлөһүөххэ диэн буолбут. Сунтаартан да хантан да сылдьар биир эмчити булбуттар. Эмчити булан бараннар хайаабыттар. Ириис куруппаны. Ууга оргуппуттар. Ууга оргутан баран ол куруппаны чараас таҥаска уулаабыттар уонна манан туохха ол күтүөттэригэр эн эбэтэр өлөҕүн эбэтэр тиллэҕин бу норуот эмчитэ эппитинэн билигин эйиигин эмтиибит быаргар уурабыт онно ыарыылаах буолуону тулуйаҕын диэннэр түөрт лабааты түөрт күүстээх иһи тутаннар онно сытыарбыттар уонна быарыгар ол оргуйбут ирииһи уурбуттар. Онтон быара ууллан тохтубут. Өр барбатах өлбүт. Онтуката муостатыгар ол кэнники өргө диэри харааран хаалбыта үһү диэн буолар. Иван Иванович Аммосов өлөн хаалар. Онон туох ол туһунан Кини бэйэтин сиэн быраата билигин культура үтүөлээх үлэһитэ Дьокуускайга олорор, Чурапчы киһитэ, иккис Мэлдьэхси киһитэ Афанасий Дмитриевич Аммосов диэн Үөһээ Бүлүүгэ эҥин барытыгар үлэлии сылдьыбыт культура улахан ветерана, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ киһи ол кэпсээбит итини. Аммосов Иван Иванович 1907 сыл атырдьах ыйын иккис күнүгэр өлбүтэ диэн буолар. Ол эбэтэр кини сахалар союзтарыттан бастакы уонна собус-соҕотох олоҕун биэрбит сиэртибэ буолар бу. Бу Иван Иванович Аммосов өлбүт күнүгэр Дьокуускайтан Булатов көрдөһүүтүн толорон, пулеметтаах капитан Августовский диэн хамандьыырдаах 160 саллааттаах байыаннай хамаанда борокуотунан кэлэн «На веки во веки веков манна хаалар бу хамаанда» диэн ааттаан кэлбиттэрэ. Ол туһунан Парфенов диэн ааттаах эдэр киһи оччолорго сүүрбэккэ саастаах уонна ол сахалар сойуустарыгар активнай кыттыыны ылан хаайыыга киирэ сылдьыбыт, кэтэбилгэ сылдьыбыт то есть киһи ол ол дневнигэр суруллубутунан ити. Сөп. Аны ол кэнниттэн якуттууллар Бу кимнээҕэ, Күлүмнүүрдээҕэ ол омуоһа өлбүтүн уонна байыаннай хамаанда кэлбитин кэнниттэн. Иркутскай судебнай палата кэлэн сууттуур, онно сууттааннар э адвокатынан ол бэйэтэ буруйдаах ол Сабунаев буолар үгүстэригэр. Оттон Баһылай Баһылаевич Никифоров Күлүмнүүр бэйэтин бэйэтэ көмүскэнэр. Онно буоллаҕына кини сүрдээх улахан ылыннарыылаах тугу онно чэ быһата барыларыгар бэйэлэригэр переговору эппит курдук этиини этэн онно кыайыылаах тахсар. Дьэ бу гынан Үгүстэрин босхолууллар. Хаайыыларын суруга ааһан хаалбыт буолан хаалар уонна оттон күлүмнүүр эрэ аҕыйах бириэмэ онно сытара хаалар. Сөп дьэ бу Бу хаайыы кэнниттэн уопсайынан туох нэһилиэнньэҕэ биллэн турар улахан резонанс хаалар. Сахалар сойуустарын бу баттаатылар, ыраахтааҕы барытын былааһа кими да бычырыппат санаалаах эбит. Онон буоллаҕына күүскэ эрэ турар наадата суох эбит. Ол гынан баран куруук бэлэм буолуохха наада. Маны Маны барытын холобур учуоттуохха наада диэн. Особенно эдэр ыччат бу кэнниттэн революционнай өйгө-санааҕа барыыта үөрэхтээх дьон өттүттэн улаханнык күүһүрбүтэ. Күлүмнүүр хаайыыга сытан хайыыр маннык диэн этэр ити бастаан ол саҕана туох диэн уопсай камераҕа сытыараллар эбит. Онно буоллаҕа кини Манчаары туһунан драма суруйан эбит. Манчаары түөкүн диэн. Онтукатын элбэх уолаһыт алларыгар мэһэйдэтэр эбит хайдаары. Ол кэннэ буоллаҕына табаарыһа острог смотрителэ Иван Гаврильевич Васильев онно хоргуһун көрдөрбүт кини. Хаайыллаат улаханнык куттаммыт. Мин сыыһа гыммыппын, онон Бу манна кыттыбыппыттан, тылбыттан-өспүттэн, ыҥырыыттан игин барытыттан аккаастанабын уонна атын да дьоннору бу биир бииргэ сылдьыбыт соратниктарбын ону аккаастаналларыгар онно сүбэ-ама биэриэм диэн босхолонон хаалбыт. Оннооҕор дуоһунаһыгар хаалбыт остуруок смотрителигэр. Ону күлүмнүүр буоллаҕа ол бу табаарыһыттан көрдөһөр. Эн миигин туспа камераҕа сытарбар онно көмөлөс диэн. Ону буоллаҕына ол острог смотрителэ оччолорго мастерской буолан турбут. Былыр Баһылай Манчаары истиэнэҕэ сыабынан хараҕаланан олорбут казематын ону хомуйан бэрдэрбит. Күлүмнүүр онно сытан Соҕотоҕун сытан онно Манчаары түөкүн диэн драматын сүрдээх үчүгэйдик суруйан түмүктээбит. Онтуката буоллаҕына, Манчаарыта буоллаҕына барыта кини бэйэтин санаатын этиитинэн буолар. Ону буоллаҕына табаарыстара кэлин күлэллэр үһү хаайыттан тахсыбытын кэннэ. Бу туох ааттаах үчүгэй уонна үчүгэй гуманнай, демократичнай санаалаах Манчаарытай диэн. Хайа доҕоттоор, ону билбэккит дуо, ол Манчаары бу мин кэлэн турабын диэн, инньэ диэн күлэр эбит, күлүмнүүр. Сөп, инньэ гынан күлүмнүүр Манчаарыта хайдах тахсан кэлбитэ оннооҕор суруллубут сирин кытта биир символичнай суолталаах. Манчаары бэйэтэ ыппыт казематыгар суруллубута ити. Сөп, итиннэ кэһин элбэҕи көтүтүү элбэх буолуо. Манна бу кэмҥэ оттон атын туох элбэх, эмиэ ахтан аһарыахха элбэх буолуо, оттон ону кэнники даҕаны ситэриэхпит буолан баран, мин билигин биир суолга тохтуохпун баҕарабын. Сөп, маннык диэн Ити байыаннай хамаанда кэлбитэ диэтибит дии. Сөп. Байыаннай хамаанда кэлбитин кэнниттэн барыта ити 1907 сылтан 1922 сылга диэри барыта Алта Саха сиригэр саалаах, эттээх байыаннай күүс, чэ быһата интервенция буола сылдьыбыта. Ону буоллар биһиги куойабытыгар маҥкыбытыгар долоҕойбутугар да хоҥуннарбакка бу олоробут. Итинник саалаах эттээх киириини мин холобур чуумпу олохтоох дойдуга киириини интервенциянан сыаналыыбын. Ону атыттар баҕар сыыһа тэриҥ буолуо дииллэрэ буолуо, ол гынан баран мин интервенциянан ааҕабын. 1907 сыллаахха капитан Августовскай 166 сыллаахтаах пулеметтаах хамаандата кэлбитэ. Иккиһинэн, 1918 сыллаахха от ыйын первэй күнүгэр 300 саллааттаах, элбэх пулеметтаах, алта пулеметтаах уонна икки бомбометтаах Рдинскай карательнай этэрээтэ кэлэн барбыта. Сэбиэскэй былааһы олохтоон диэн. Онтон Кинини бу Саха сиригэр бу областной сэбиэти хам баттаа, Дьакый диэн ыыппыт Центросибирь бэрэссэдээтэлэ Николай Николаевич Яковлев диэн киһи туох ити чехтар Сибиир устатын тухары сэбиэскэй былааһы суулларбыттарын кэнниттэн онтон былааһа сууллан бэйэтэ тайҕаҕа куоппута. Бу Николай Николаевич Яковлев. Уонна 1918 сыллаахха сэтинньи ыйга Сүгэһэринэн элбэх көмүстээх, харчылаах, саалаах, сэптээх бэйэлэрэ үс партияннан кэлэннэр, Өлүөхүмэ тайҕатыгар. онно кыргыллан хаалбыттара. Бэйэлэрэ кыргарга анаабыт холобур сирдэригэр кэлэннэр. Уонна кинилэр манна кэлэн испит сыаллара диэн биһи Саха сиригэр тайҕатыгар саһан сытыахтаахпыт уонна Сибииргэ үрүҥ кыһыл сэриитэ буоларын туһугар гражданскай сэриини бэлэмниэхтээхпит диэн. Ол аата сыаналаан көрүҥ, Дьаакыбылаптаах өлбөтөхтөрө буоллар туох буолуоҕай? Сахалар дьонно иирэн-кутуран туруох этибит, үрүҥ кыһыл буолан, биллэн турар онно оттон кэнники кыһыла кыайыах этэ, ол түмүгэр буолла нэһилиэнньэбитигэр элбэх хаан тохтуулаах оннук хабырыйсыылар буолуох этилэр. Ол ити Дьон өлүүтэ биллэн турар үчүгэй буолбатах буолан баран, ити 1918 сыл сэтинньитигэр тохтообута. Бу Николай Николаевич Яковлевы кытта кэлбит дьоннортон хайдах эрэ гынан быыс булан, бэйэтэ наар онно өрүһүллэн иһэр идэлээх эбит Иван Яковлевич Устрот эрэ тыыннаах ордубута. Кыл мүччү. Сөп, ол кэнниттэн аны 1922 сыл ити ити төрдүһүнэн 1922 сыл кулун тутарга Нестор Александрович Каландарашвили этэрээтэ кэлбитэ. Билэҕит, Каландарашвили икки орудиелаах, элбэх пулеметтаах, бэйэтэ 300 киһилээх Ол эбэтэр онно элбэх политработниктаах, чекистэрдээх, элбэх командирдардаах кэлбитэ. Кэнниттэн эмиэ 300 киһилээх ким ГПУ дивизиона Мизин Иван Петрович салалтатынан элбэх сааны эһэби, баһаам элбэх сааны эһэби, гранатаны, ботуруону, ол икки орудиеларыгар снаряды, аны солдатскай обмундированиены тиэммит кэлбитэ, кэлэн испитэ, кэлбиттэрэ. Сөп. Бэсиһинэн, бэсиһинэн буоллаҕына 1922 сыл Бэс от ыйдарыгар 226 Петроградскай уонна 230 облисполком аатынан полкалар кэлбиттэрэ. Петроградскай полка кэлэн Николскайга сүүһүнэн киһини дьакыйбыта. Оттон облисполком аатынан полка кэлэн манна кини Саха сиригэр хаалыахтаах этэ диэнинэн холобур манна кинилэр барыта икки аҥаар тыһыынча киһи кэлбиттэрэ. Ол эбэтэр Дьокуускайга баар бэйэбит кыһыл сэриилэрбитинэн холбоон түөрт түөрт аҥаар тыһыынча кэриҥэ саа-сэп тутуурдаах, сүөһү ас ииппэт, бурдук үүннэрбэт чэ быһата айахтар кэлбиттэрэ. Саха сирэ түөрт Тыһыынча кэриҥэ ол саллааты толору аһатар кыаҕа суох этэ ол кэмҥэ. Ол иннинэ үрүҥ кыһыл гражданскай сэриитэ буолан баһаам элбэх сүөһү-ас сиэммитэ. Холобур, Амма Солобудатыгар аҥардас түөрт ый олорбут Куотурус Карл Мартонович этэрээтэ аҥардас кини Амма Солобудатын бааһынайдарын биир сыллаах бурдуктарын бүтүннүү сиэбитэ уонна 1200 ынаҕы уонна сылгыны сиэбитэ онно. Оттон аҥардас оччолорго ол Амма эрэ солобудата буолбатах этэ, Дьокуускай баар этэ, Бүлүү баар этэ, Өлүөхүмэ баар этэ. Аны аны манна эбии ол үрүҥнэри эбэн кэбис, баһаам элбэх ас-үөл сиэммитэ. Аны онно бу 4000 киһини хайдах иитиэхтэрэй, аһатыахтарай? Ол иһин буоллаҕына Петроградскай полканы бүтүннүү күһүнүгэр төттөрү ыҥыран ылбыттара Иркутскайга. Аны алтыһынан 1922 сыл балаҕан ыйын алта күнүгэр Айаан пуордугар Харбинтан Пепеляев генерал дружината кэлэн сүөкэммитэ. Бу дьиҥнээх интервенция этэ. Ол эбэтэр Саха Саха сирин эрэ буолбатах, Россия тас өттүттэн киирбитэ бу. Сөп. Ити курдук Саха сирэ 15 сыл устата итинник интервенциялары көрбүтэ. Аны биир-биир быһаарабын. Бу Августовскай 160 саллааттаах 1907 сыллаахха кэлбит этэрээтэ кэлэн баран манна баппатаҕа, сүгүн сылдьыбатаҕа. Оттон оннооҕор кинилэр манна казактары кытта хабырыйсан ылбыттара, полицияны кытта хабырыйсан ылбыттара. Ол түмүгэр икки эрэ сыл сылдьыбыттара манна. Төттөрү Иркутскайга саха сирэ хайдах даҕаны маннык өрө турар кыаҕа суох эбит диэн төттөрү ыҥыран ылбыттара. Сөп. Аны Николай Николаевич Яковлев ыыппыт Рыдзинскэй этэрээтэ кэлэн Дьокуускай куоракка сэбиэскэй былааһы олохтообута, 70 киһини өлөрбүтэ. Ону ити Ойуунускай ахтыытыгар баар ол оччолордооҕу туһунан сүрдээх ынырык 70 киһи өлүүтэ диэн. Сөп уонна оччолорго Дьокуускай куорат уонна Дьокуускай куорат чугаһынааҕы баай дьоннортон кыһыл көмүһүнэн, чыыстай кыһыл көмүһүнэн полтора мөлүйүөн контрибуцияны ылбыттара. Бу ыарахан. Сөп. Ол кэнниттэн биир ый эрэ буолбута. Ол сэбиэскэй былаас. Туох Чехтар өрө туулларын кэнниттэн ити Сибиир куораттарыгар барытыгар туох сэбиэскэй былаас сууллан аны бу бэйэлэрэ үрүҥ этэрээттэрин тэрийэн киирэн барбыттара. Манна Гордеев диэн ааттаах поручик кэлэн Саха сирин киин куоратын Дьокуускайы сэриитэ суох ылбыта. Оттон Рыдзинскай бэйэтэ ол иннинэ туохха баран Өлүөхүмэ диэки баран онно тоһуурга түбэһэн үлтү ынньыллан бэйэтэ тыыннаах хаалбытыгар махтал. Кини бэрт дьиктитэ диэн баар. Рыдзинскай этэрээтин Этэрээтин хас да тугун быһата роталарын командирдара бары тыыннаах оттубуттара. Өлбөтөхтөрө. Ону дьиҥинэн кинилэри онно өлөттөөн ытыалаан кэбиһэр кыахтаахтар. Арааһа кинилэр онно ааттарын куулунан ити биир командир Даниш диэн командир ону аатын уларытан онон тыыннаах ордубуттар. Рыдзинскай бэйэтэ эмиэ тыыннаах ордон кэнники персональнай пенсияны ылан туохха 1960 сыллаахха 80 сааһыгар Москваҕа олорон өлбүтэ. Сөп. Аны Дьаакыбылап ити бөлөҕүн туһунан этэр буоллахха, бу дьоннору Өлүөхүмэ тайҕатыгар поручик ким Өлүөхүмэ тайҕатыгар поручик сололоох командир онно барыларын өлөттөөбүтэ. Ол Онно билбиттэринэн, сүгэһэрдэригэр барытыгар көһөҥө кыһыл көмүс, элбэх кыһыл көмүс харчы, атын даҕаны баай-дуол бөҕө сүгэһэрдээхтэр эбит. Онтуларынан манна кэлэннэр биллэн турар элбэх тугу бааза тэринэр баҕалаахтар эбит быһыылаах, саа-сэп атыылаһар, аны ас-үөл этэрээттэри тэринэргэ улахан бэлэмнээх кэлэн испиттэр. Ол ол үптэриттэн харчыларыттан биир мөһөөччүктэн уратыта барыта ордон, ол оччолордооҕу туохха Колчак правительствотыгар барбыта диэн ааттыыллар. Сөп. Аны Каландарашвилига кэлэбит. Каландарашвили тоһуурга иккис эшелоҥҥа испит бэйэтин ыстааба уонна хотугу иккис хотугу этэрээт диэн бэйэтин солбуйааччыта Асатиани этэрээтин ыстааба уонна элбэх полит үлэһит чекист командир бөҕө онно өлбүттэрэ. 40 тахса киһи. Уопсайа дьаамсыктардыын 60 тахса киһи өлбүтэ. Онтон ураты бары этэрээттэрэ уонна атын командирдара барыта тыыннаах ордон кэлбиттэрэ. Манна Дьокуускайга кэлэн, онно кэлэннэр холобур кыһыл сэриилэригэр холбоспуттара. Сөп. Аны Каландарашвили кэнниттэн 300 киһилээх миигин этэрээтэ ол сааны эби обмундированиены 400-тэн тахса подводаҕа сыарҕаҕа тиэйэн испитэ. Онтуката Тиидор дьаамыгар кэлэн хааттаран хаалбыта. Сөп. Каландарашвили өлүөн иннинэ киниэхэ туох кэлбитэ көрдөһүү кэлбит быһата илдьит Бүлүү куоратын туохтар бастаанньыстар төгүрүктээн эрэллэр биһиэхэ көмөтө ыытыҥ диэн ону Каландарашвили кэнниттэн иһэр миисин этэрээтиттэн 110 киһини Бүлүүгэ ыыппыта 40 киһини Өлүөхүмэ куоратыгар хаалларбыта Инньэ гынан миисин этэрээтэ 105 киһилээх биир ротор хаалбыта. Дьэ онтон ол Тиидэргэ кэлэн 400-тэн тахса подвода онно хаайтаран хаалбытын хайдах эрэ гынан Дьокуускайы булларбыт киһи диэн санааламмыттара. Каландарашвили 105 саллааты ол Өлүөхүмэҕэ уонна Бүлүүгэ ыыппытын кэнниттэн Балтараа сүүс саллааттаах миигин хайдах даҕаны оччо уһун обуоһу толору кыайан тоһууттан өрүһүйэр гына конвойдуур кыаҕа суох этэ. Ону билэ-билэ хайыыр да кыаҕа суох буолан холонон көрбүтэ Дьокуускайга кэлэргэ. Онтуката буоллаҕына Тиитарыттан 9 километр бэттэх тоһуурга түбэспитэ. Тоһуурга түбэһэн балачча элбэх подбуоданы сыарҕаны, сүүстэн лаппа тахса сыарҕаны быһа анньан баран ыталаһыы буолбутугар обуос кэлин өттө ол тугу кыайан арыаллаабакка ыталаһан баран Тиитарыга төннүбүтэ. Оттон бастаанньыстарга баһаам элбэх саа-сэп, обмундирование ботуруон иҥин бөҕө хаалбыта. Онон буоллаҕына кыһыллар оччолорго кыһыллары эрэ буолбакка үрүҥнэри кытта сэбилээбиттэрэ манна. Сөп, дьэ ити курдук Каландарашвили этэрээтэ кэлэн биллэн турар кыһылларга элбэх саа-сэп кэлбитэ. Оччолорго диэри основной хаалара бэрдээн этэ. Ону ити гражданскай сэриигэ сылдьыбыт дьоннор бэйэлэрэ кэпсииллэр этэ. Сөп. Аны Петроградскай полкалар. Петроградскай полкалар Петроградскай облисполком аатынан полкалар ити хайаан кэбиспиппин мин умнан кэбиспиппин. Иркутскайтан кэлбиттэр ини. Хатылаан кэбистим ити. Петроградскай полканы Иркутскайга хомуйан ылан, ылан бараннар оччолорго бэһис армия Уборевич ити кэмҥэ Дальний Восток куораттарын сэриилээн ылар былааннаах Дальний Восток куораттарын диэки ыһаарыйбыта. Ол кэмҥэ буоллаҕына Дьоппуон сэриилэрэ Дальний Востоктан тахсан эрэр кэмнэрэ этэ. Дьэ ол иһин буолла ити ырыаҕа ылланар «Штурмовые ночи Спаска Волочаевские дни» диэн дьэ ол ити 1922 сыл күһүнүгэр кэлэригэр онно дьэ ити Бэһис армия ити 226 Петроградскай полката онно кыттыыны ылбыта. Ону өссө этэллэр этэ Бэһис армия инники иһэр Тараана диэн ааттыыллар этэ ити полканы. Ол кэлэн биһиэхэ кэлэн ити барбыта. Сөп. Дьэ оттон Пепеляев генерал кэлбитин туһунан ити туохха 22 сыл Икки сыл балаҕан ыйыттан 1923 сыл кулун тутарга диэри манна биһиэхэ сүрдээх ыарахан кэмнэр буолан ааспыттара. Ол гынан баран сүрдээх революционнай уонна сүрдээх өрө көтөҕүллүүлээх, дьиҥнээх сэбиэскэй былааһы билиммит сыллар. Сэбиэскэй былаас туһугар оннооҕор урукку үрүҥ саллааттара уонна урукку үрүҥ командирдара сахалар онно геройдуу охсуспут кэмнэрэ кэлбитэ. Ол эбэтэр. Биир санааланыы кэмэ кэлбитэ итиннэ. Итинэн буоллаҕына өрөбүлүүссүйэни этэр буоллахха мин манныгы этиэхпин баҕарабын. Өрөбүлүүссүйэ туһунан сүрдээх чуолкайдык уонна интэриэһинэйдик 19 үйэҕэ Германскай империяны төрүттээбит тимир канцлер Отто фон Бисмарк этиитэ баар. Ол ньиэмэстииттэн нууччалыы тылбаастаабыттарын ону аҕалабын. Сахалыы тылбааһын аҕаллахпына үһүс тылбаас буолан хаалыа диэн иккис тылбааһы аҕалабын. Истиҥ, ол маннык: Революцию замышляют романтики, осуществляют ее фанатики, а плодами ее пользуются мерзавцы диэн. Ити ханнык баҕарар эволюцияҕа наһаа улахан сыһыаннаах эбит. Тоҕо диэтэххэ, дьэ биһи кэнники ити били гласность туох иһин демократия ол иннинэ перестройка диэни барбыт дьоннор олоробут буо. Ону сүрдээх улахан өрөбөлүүссүйэ этэ дии. Ол саҕаланыытын биһи сүрдээхтик үөрэ-көтө, өрө көтөҕүллэ көрсүбүппүт. Сүрдээх үчүгэй буолуо дии санаан. Оттон кинини замышляйдаабыттара Михаил Сергеевич Горбачев Борис уонна Борис Николаевич Ельцин. Онтукаларбыт буоллаҕына романтиктар буолан таҕыстылар. Кинилэр Төрөөбүт дойдулара Россия куһаҕан буолуоҕар олох баҕарбатахтара. Дьиҥнээҕинэн Россия үчүгэй буолуоҕун баҕарбыттара. Онтукаларын буоллаҕына ити өрөбүлүүссүйэни биһиги фанатиктар оҥорбуппут да. Фанатиктар оҥорон баран онтубутуттан муннубутун соттон, ытыспытын соттон хаалбыппыт. Ол астарынан, революция пулуоттарынан туһаммыттара билигин ити олигархтар. Уонна суперолигархтар уонна микроолигархтар. Ити түмүгэр холобур эн төһө да кыһан да бэйэҥ нэһилиэнньэҕин үчүгэйдик үөрэтэ, иитэ, онно бэлэмнии иликкинэ, куруутун итинник дьоннор ол пулуотун ылар кыахтаахтар. Ити билигин ити араастаан ити Сулустаана Мыраан, өссө Ойуун Сааска иҥин дии-диибит биһи чэ быһата өссө биир өрөбүлүүссүйэни оҥоруохпутун баҕарар буоллахпытына уонна ити ким этэй Москваҕа ити Навальнай ити эмиэ өрөбүлүүссүйэни оҥоро сатыыра. Ити иһин биир олох туһата суох затея буолар кыахтаах. Сибилигин саҥа эмиэ итинник дьоннор революцияны оҥордоххуна даҕаны ылыахтара. Онон буоллаҕына революцияны оҥоруоҥ иннинэ бэйэҥ нэһилиэнньэҕин, ол эбэтэр контингеҥҥын чахчы бэлэмнээх, суобастаах, чиэстээх гына иитиэххин наада эбит. Ол биһиэхэ кыаллыбатаҕа. Ити курдук.